Bismillah, wa billah, wa minallah, wa ilallah, wa alallah, wa fillah, wa la hawla, wa la quwwata illa billah. Bismillahi masyaallah, la yasuqul khaira ilallah. Bismillahi masyaallah, la yasrifu su'a ilallah. Bismillahi masyaallah, makana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah, la hawla, wa la quwwata illa billah. Bismillahillazi la yadhurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan takunu 'ala Allahi baban mashhuda wa 'ala a'da'ina hijaban masduda wa 'ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan turdika wa turdihi wa tarda biha anna ya rabbal alamin fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang dikasihi pengerusi surah Ar-Rahmah section 8 ini, seterusnya semua ahli jawatan kuasa surah Ar-Rahmah, kemudian para alim ulama, para ustaz, ustazah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, setelah 2 tahun yang dahulu saya pernah juga mengajar di sini. Saya membawa buku yang bertajuk Syu'abul Iman, cabang-cabang iman kalau tidak silap saya. Dan dengan takdir Allah, setelah 2 tahun saya sampai di sini sekali lagi dengan membawa buku 10 martabat akhlak mulia di dalam Al-Quran, sumber inspirasi bagi memartabatkan jati diri di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ini ada 10 martabat, mungkin saya akan jadikan 10 sesi. 2 bulan sekali boleh 1 sesi macam itu saja. Kalau sebulan pun saya tak mampu. Mungkin 2 bulan, 3 bulan, 1 sesi. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya nak ringkas saja. Bermulanya tamadun manusia setelah runtuhnya dan hancurnya tamadun manusia ialah bermula apabila alam ini menuju satu dimensi, yakni merindui baginda sallallahu alaihi wasallam. Kerana Allah Rabbul Alamin, Rasulullah rahmatan lil alamin. Jadi apabila alam merindui Rasulullah dengan, contohnya di dalam hadis Imam Muslim disebutkan, Al-Bukhari disebutkan, ketika mana Rasulullah pergi untuk Fathu Mekah, Rasulullah bersabda, wallahi sesungguhnya aku kenal batu yang selalu menyapa aku ketika aku hendak pergi Gua Hira. Batu kenal rindu baginda sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga batang pokok kurma. Ini dalam hadis yang masyhur yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Darimi dan ulama-ulama hadis yang lain.
Dulu Rasulullah apabila berkhutbah, jadi beliau tidak duduk, bahkan berdiri, dan tangannya diletak di atas pokok kurma untuk mengurangi keletihan. Jadi akhirnya ada seorang yang diilhamkan oleh Allah untuk membuat mihrab bagi Rasulullah supaya beliau lebih selesa menyampaikan khutbah. Jadi apabila Rasulullah sudah tidak lagi meletak tangannya di atas pokok batang kurma tadi, maka batang kurma ini dia menangis, istilahnya begitulah, menangis teresak-esak, sehingga tangisan itu didengar oleh semua sahabat yang ada di dalam masjid. Sehingga disebut dalam hadis Imam Ad-Darimi, apabila batang kurma itu dipeluk oleh Rasulullah, barulah dia senyap. Batu rindu Rasulullah, batang pokok kurma rindu Rasulullah, binatang, apatah lagi terlalu banyak hadis yang menerangkan binatang-binatang yang merindui Rasulullah. Disebut dalam riwayat Imam Ibnu Majah contohnya, Rasulullah masuk dalam satu kebun kurma orang Ansor. Ketika itu ada seekor unta yang kurus, jumpa Rasulullah, terus air matanya berlinang. Air mata unta mengadu kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, sesungguhnya saya dizalimi oleh tuanku. Kerja aku kuat, tapi makanan tidak cukup." Mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Rasulullah rahmatan lil alamin. Jadi apabila alam ini mengadu kepada satu titik noktah rahmatan lil alamin, maka bermulalah tamadun manusia yang sangat gemilang bermula di situ. Sehingga Empire Rom dan Parsi semua tumbang. Ini sunnatullah. Jadi manusia selagi tidak membawa masalah kehidupannya kepada pengadilan Rasulullah yang sangat bijaksana dan adil, tidak dibawa kepada pengadilan agung baginda SAW, tidak selesai masalah. Pernahkah orang Islam sekarang diadilkan urusan hidupnya kepada Rasulullah? Ya Rasulullah, bagaimana perniagaanku ini? Apakah benar di sisi engkau ya Rasulullah? Bagaimana kehidupan rumah tanggaku ini? Apakah benar di sisi engkau ya Rasulullah? Bagaimana kehidupan kami bermasyarakat? Apakah benar di sisi mahkamah engkau ya Rasulullah? Maka itu Al-Quran menjelaskan, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum summa la yajidu fi sudurihim hajatan mimma utu harajan mimma utu wa yusallimu taslima." Jadi demi Allah, kata Allah, mereka tidak beriman dengan kamu Muhammad selagi perbalahan masalah mereka tidak dibawa kepada pengadilan engkau yang agung, dan engkau putuskan ketika itu, lalu keputusan engkau diterima dengan dada yang sangat lapang,
Kerana mereka sudah menyerahkan keputusan itu sebulat-bulatnya kepada engkau Muhammad. Jadi orang Islam di seluruh dunia punca yang cacang merbas, mendapat kehinaan kerana mereka tidak kembali kepada satu dimensi rahmatan lil alamin yang merupakan wakil kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini masalah besar. Masalah yang besar umat Islam sekarang. Mana pernah ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bagaimana aku hidup di rumah ini? Benarkah kehidupan kami ini ya Rasulullah? Mana pernah bertanya kepada Rasulullah seperti itu? Ini masalah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya akan sentuh sedikit-sedikit saja. Jadi setelah saya membaca kitab ini, membaca kitab itu, akhirnya kesimpulannya saya berjumpa seorang ulama yang bernama Imam Ahmad bin Idris, Khalifah Thariqah Idrisiyah. Ketika datang di Yaman, ulama-ulama Yaman semua berhimpun kerana beliau orang yang sangat alim luar biasa, ahli hadis, dan beliau mensyarah kitab ini, mensyarah surah Al-Ahzab ini. Surah Al-Ahzab ini disarah ayat 35. 20 hari tak habis-habis lagi. Dan bahkan wallahi, sekiranya aku dipanjangkan umur oleh Allah sampai kiamat, aku mampu untuk mensyarah surah Al-Ahzab ayat 35 ini. Jadi apabila seorang ulama berbicara sedemikian rupa, maka saya pun merenung ada apa di sebalik ayat innal muslimina wal muslimat dan seterusnya ini. Jadi ini merupakan renungan saya saja. Saya syarah sendiri, tidak ikut ilmu yang setakat ilmu yang saya boleh buat. Maka rupa-rupanya kesempurnaan manusia ini apabila berhimpun di dalamnya nilai-nilai akhlak atau 10 martabat akhlak pada dirinya. Dan ini adalah merupakan satu berita yang sangat menggembirakan kepada kaum wanita, kerana kaum wanita tidak dipinggirkan sama sekali di dalam Al-Quran. Wanita dulu hidupnya dalam 3 penjuru saja, berada dalam 3 dimensi. Satu di dapur, satu di tempat tidur, satu di dapur, satu di kasur, yakni di tempat tidur, satu lagi di apa? Dapur, yaitu tukang masak, kasur, yakni tukang layan hawa nafsu, kemudian sumur. Tahu sumur? Ya, tempat untuk membasuh pakaian dan sebagainya. Jadi hidupnya wanita ketika itu hidup dalam 3 dimensi saja. Jadi jadi di zaman jahiliyah ini, wanita ini, kawin dengan wanita ini ada 4 jenis. Cara kawin di zaman jahiliyah 4 jenis. Kawin yang pertama
Ya seperti biasa macam kawin kita sekarang ini. Lelaki meminang, wakil lelaki meminang, hantar orang yang meminang, akhirnya dipersetujui berapa mas kawinnya, dan kawin. Itu satu. Satu lagi di zaman jahiliyah ini dipanggil nikahul istibda'. Maknanya tumpang benih orang. Jadi kalau ada orang yang nampak cerdik, pandai begitu semua, suami dia kata begini, "Dek, ya, nanti lepas suci daripada haid, kamu nanti pergi kepada si fulan bin si fulan itu. Kamu minta benih kat dia. Sampai kamu hamil." Jadi sudah menjadi ada istiadat orang yang cerdik pandai ketika itu bertukar-tukar istri. Ini dipanggil nikahul istibda'. Nah, tujuannya apa? Untuk mendapat zuriat yang cerdik. Minta benih orang. Nah, jadi benih yang baik masa itu cukup laku. Jadi, kemudian satu lagi, satu nikah begini, orang perempuan ini panggil 78 orang lelaki, panggil. Jadi 78 lelaki, dia di bawah 9, 78 lelaki, diizinkan mereka semua menidurinya. Nanti apabila sudah mengandung, maka dihimpun oleh perempuan nih. Kamu ini handsome, anak ini macam kamu, kamulah suami aku. Jadi itu tidak boleh tak boleh ditolak, itu wajib diterima. Ini cara ini sebenarnya orang putih dah tiru sekarang nih. Itu satu. Yang keempat, kata ulama, ini pelacur. Siapa pun dia ada ada bendera dia. Siapa pun nak masuk silakan. Duit tak bayar. Cuma ada stiker dia, ada iklan dia, siapa nak masuk silakan. Macam-macam orang masuk. Yang masuk itu dicatit oleh perempuan nih. Entah 100 orang masuk, nanti dia buat kenduri. Setelah melahirkan anak, maka perempuan ini buat kenduri. Dipanggil semua yang 100 orang yang senarai dalam nama itu. Dan ketika itu berbincang antara 100 orang, siapa agaknya yang paling layak menerima anak ini. Mesyuarat belek muka sana sini, nampaknya si fulan ni macam ada keserupaan. Maka dipilih dalam mesyuarat pelacur tadi, kamulah yang paling layak menerima anak ini. Jadi perempuan ketika itu sudah berada di martabat yang paling rendah, menjadi permainan. Maka apabila Islam datang di tengah-tengah budaya jahiliyah, diangkat martabat wanita, innal muslimina wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat.
Jadi hebat tidak wanita? Hebat, sama. Innal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal qanitin wal qanitat. Hebat martabat wanita ketika itu, diangkat sama oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian diakhiri dengan apa? A'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azimah. A'addallahu lahum maghfiratan. Karena begini, coba kita tengok di dalam kerja-kerja atau amal-amal Islam, endingnya mesti Allah ampun. Contohnya puasa lah, contohnya ya, kita baru saja puasa. Siapa-siapa man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niscaya Allah ampun dosanya yang telah lalu. Jadi ending kepada semua amal-amal soleh ini janjinya keampunan. Jadi keampunan ini satu package daripada Allah untuk lepas kita daripada neraka. Kerana tidak ada sesiapa di antara kita ini yang tidak berdosa, kecuali yang maksum. Siapa di antara kita yang tidak taksir dengan Allah Subhanahu wa taala? Tak ada. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, dalam satu hari ada 24 jam. Dalam satu jam ada 60 minit. Dalam 60 minit ada 60 saat. Kali maka ada 86.400 saat. Hidup ini sehari 86.400 saat. Setiap saat nikmat Allah mencurah-curah kepada kita. Setiap saat, imma yang berkait dengan darah, imma yang berkait dengan mata, imma yang berkait dengan telinga, imma yang berkait dengan perut, imma yang berkait dengan keluarga, harta benda, anak-anak. Dalam sesaat curahan rahmat Allah luar biasa kepada kita. Itu dalam sesaat. Dan nikmat ini wajib disyukuri, bukan sunat disyukuri. Nikmat ini wajib disyukuri, bukan disunatkan mensyukuri. Tak ada. Mensyukuri nikmat ini wajib, bukan sunat. Syukur dapat pahala, tak syukur tak apa. Tak ada itu. Maknanya siapa dari kalangan kita yang dalam 86.400 saat mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala? Siapa boleh angkat tangan? Oleh itu kata Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Mujadalah ayat 6, ahsahullahu wa nasuh. Allah memperincikan setiap saat nikmat yang Allah anugerahkan kepada kamu. Wa nasuh, tetapi manusia ramai yang lupa urusan ini. Biasa-biasa saja. Sedangkan Allah berfirman dalam surah Al-Mujadalah, ahsahullahu wa nasuh. Jadi kita ini, manusia macam kita ini, siapa yang tidak cuai, taksir, bersalah kepada Allah? Siapa? Maka oleh itu kata Rasulullah dalam banyak hadis, disebut oleh Imam Al-Bukhari, disebut oleh Imam Muslim, sama sekali amalan kamu, kata Rasulullah, tidak akan dapat memasukkan kamu, menyelamatkan kamu dari api neraka. Tidak sekali-kali amalan kamu boleh melepaskan kamu daripada api neraka.
Sahabat bertanya, wala anta ya Rasulullah, bagaimana dengan engkau ya Rasulullah? Wala ana, aku pun, amalan aku pun tidak menjamin aku terlepas daripada api neraka, illa anta ghammadani Allahu birahmah, melainkan kerana Allah telah melimpahkan rahmat kepada aku. Jadi para sahabat ni sedih. Maka jawab Rasulullah, walakin saddidu, tetapi ada satu peluang untuk kamu, saddidu, betul-betulkan perjalanan hidup kamu. Jadi oleh itu kata ulama, tanda orang itu tidak baik, dia merasa ahli syurga. Tanda orang itu tidak baik, dia merasa dirinya ahli surga. Jadi oleh itu para ulama cukup takut. Cukup takut ada perasaan bahwa dirinya ini ahli surga. Ini cukup takut. Kerana hadis ini terlalu sahih. Dalam Al-Bukhari, dalam Muslim, semua disebut. Siapa di antara kita yang sepenuhnya mensyukuri nikmat Allah? Siapa? Kita solat tak khusyuk, tak payah ceritalah tuan-tuan. Maknanya kita terlalu taksir dengan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, kerja-kerja amaliyah di dalam Islam, ending dia mesti keampunan. Kerana keampunan adalah satu tiket yang besar untuk kita terlepas daripada api neraka. Jadi, kerana serbannya besar, sudah macam dia ini ahli surga. Ini orang bodoh ini. Hatta para nabi pun minta ampun dengan Allah. Hatta para nabi pun tidak pernah ada yang berani, aku ini orang soleh. Tak ada nabi yang kata macam itu. Bahkan para nabi kata apa? Wa alhiqna bisolihin. Ya Allah, tolonglah ikutkan kami, golongkan kami dengan orang-orang soleh. Ya Allah. Ini dalam Al-Quran semua disebut. Kita perasan. Ini tuan-tuan supaya faham martabat-martabat seperti ini. Tetapi mencari, berusaha untuk diredai Allah, buat kerja untuk diredai Allah, ini sangat mustahil. Tetapi jangan sekali-kali ada di dalam diri kita bahawa kita adalah orang yang tidak layak masuk neraka. Itu sangat-sangat bahaya. Jadi oleh itu ulama menangis. Semua pakak menangis kerana tak mampu kulit macam kita ini untuk merasai kepanasan api neraka. Jadi apapun, coba bayangkan, apapun amaliyah dalam Islam janjinya keampunan. Siapa-siapa niat dari rumah dia untuk menuntut ilmu kerana Allah semata-mata, niscaya tidak ada batu, pokok, tanah yang dia lalui melainkan semuanya adalah memintakan ampun kepada kamu, kata Rasulullah SAW dalam hadis yang sahih. Semua ending amalia Islam semuanya keampunan. Kerana kita serba kekurangan. Adakah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah pernah mengoreksi diri? Dalam 86.400 saat, berapa saat yang kita ingat Allah Subhanahu wa taala? Sedangkan mengoreksi diri itu bukan disunatkan. Itu wajib.
Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah kamu, setiap jiwa kamu meneliti apa yang telah kamu ketengahkan untuk masa depan kamu. Ini bukan sunat. Koreksi boleh, tak koreksi tak apa. Tapi kita ramai yang lupa persoalan ini. Mana ada koreksi-koreksi macam tu? Paling yang koreksi hutang orang atau hutang kita. Berapa hutangku ni? Dia masalah dengan Allah hendak. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya sentuh sedikit-sedikit sajalah, tuan-tuan boleh bacalah di rumah. Jadi ayat ini ayat martabat. Kita berada di martabat yang mana setakat ni. Jadi kita boleh tengok. Yang pertama martabat Islam, yakni tunduk patuh. Islam ni dalam bahasa Arabnya al-Islam, yakni al-inqiyaz. Al-inqiyaz ini maknanya serah diri kepada Allah. Ini dari sudut bahasa saja itu sudah banyak yang bermasalah. Martabat Islam pun bermasalah. Allah suruh pakai tudung, dia tak mau pakai tudung. Macam-macam. Ya? Jadi martabat Islam. Martabat Islam ini terkenal dengan rukun Islam yang 5 itu, yaitu antashhada an la ilaha illallah. Syahadah ini, naik saksi ini, kalau di dalam bahasa Arab ulama mentafsirkan a'taqidu wa atayaqqanu. Aku yakini, aku yakinlah senangnya. Aku yakin. Nah, gitu. Yakin ini dia bukan mudah. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Nuaim, Rasulullah SAW bersabda, "Ta'allamul yaqin wa inni ata'allamuhu." Hendaklah kamu belajar yakin. Sesungguhnya aku belajar yakin. Jadi kita diperintah oleh Rasulullah supaya belajar yakin. Yakin ini adalah satu perkara yang sangat, satu nilai-nilai dalam Islam yang sangat penting. Kalau tidak semua jadi rosak. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Terus ujungnya wabil akhirati hum yuqinun. Jadi kalau yakin bermasalah, semua jadi masalah. Al-Quran pun jadi masalah kerana tidak yakin. Jadi ini dalam satu hadis ketika menerangkan Imam Ibnu Katsir ketika kita mentafsirkan satu ayat di dalam surah An-Nisa. Jadi Sayyidina Ziyad ini seorang sahabat yang bernama Ziyad bin Walid, orang Ansor, dia orangnya alim. Rasulullah kata pada dia, sudah sampai masanya, hampir masanya ilmu ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia bertanya, ya Rasulullah, bagaimana ilmu akan diangkat oleh Allah? Sedangkan aku ni mengajar anak aku sungguh-sungguh tentang ilmu, dan anak aku pun sungguh-sungguh mengajar ilmu kepada cucu mengajar ilmu sungguh-sungguh kepada cicit dan seterusnya.
Bagaimana boleh berlaku ilmu diangkat oleh Allah? Maka Rasulullah kata, ingatkan engkau cerdik, engkau ini orang alim di kalangan Ansor, ingatkan kau cerdik. Benda macam ni pun kau tak cerdik sangat nak fikir, tak erti sangat nak fikir. Ini Rasulullah, ini bahasa untuk orang Arab ni, untuk sahabat-sahabatnya. Mungkin bagi kita agak kasar, tak, itu satu semangat supaya orang Islam ini pikirannya maju, dicabar lah istilahnya. Jadi kata Rasulullah, bukankah kitab Taurat dan Injil itu ada di tangan Yahudi dan Nasrani, difahami keseluruhannya? Bukankah begitu? Iya. Habis mana buktinya? Buktinya mana? Maknanya walaupun ada Alkitab, walaupun penuh ilmu, bukti tak ada. Dia dustakan Rasulullah SAW, dia musuhi Rasulullah SAW. Ini makna erti ilmu diangkat. Berapa ramai orang Islam sekarang, Al-Quran diletak di atas televisionnya atau di atas raknya sampai 10 ditimbun. Tuh tengok tuh, berapa banyak itu. Tetapi berapa ramai orang Islam yang buka Al-Quran dan buka television. Ya cuma ada Al-Quran, tak buka. Yang banyak buka television. Apa artinya? Jadi ini kata Rasulullah, proses ilmu Al-Quran diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang Islam sekarang begitu. Dalam rumah orang Islam rata-rata ada Al-Quran. Kalau di dalam rumah orang Islam tak ada Al-Quran, itu tak tahulah. Saya rasa tak ada yang namanya orang Islam, Al-Quran tak ada dalam rumah. Tetapi yang ikut Al-Quran bagaimana? Mereka ikut Al-Quran tidak? Itu lain pula punya ceritanya. Maka ini kata Rasulullah SAW, makna ilmu diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Barokah ilmu sudah diangkat. Ini disebut di dalam tafsir Ibnu Katsir ketika mentafsirkan dalam surah An-Nisa ayat 60 kalau tidak silap saya. Dalam surah Al-Maidah. Jadi ada undang-undang tapi tak pakai, ya sama saja dengan tidak ada undang-undang. Tak pakai undang-undang, sama saja. Ada seorang ni mak rempit, lampu merah, jalan. Tahu-tahu di depan dia ada polis. Tepi. Lesen. Ini encik. Belek-belek, okey. Tarikh semua okey. Tengok. Lampu semua ada, okey semua. Kau nampak lampu merah tidak tadi? Nampak encik. Habis yang kamu jalan terus pasal? Ingatkan encik tak ada. Maknanya iman tak ada. Ini orang sekarang macam itu. Jadi oleh itu iman ini sangat mustahak. Yakin Allah ada ini mustahak. Kalau tidak semua jadi masalah. Ya macam itulah. Habis yang kamu rempuh trafik lewat pasal, ingatkan cik tak ada. Kalau saya ada saya tak buat. Ini orang tahu undang-undang.
Bagaimana orang yang tak tahu undang-undang lagi susah. Ini macam cerita orang asli di Baling sana. Naik motor 3 orang, lampu pun tak ada. Polis buat roblok. Tengok-tengok, topi keledar tak pakai, 3 orang pula naik. Wait, tepi. Dijawab apa? Minta maaf encik, 3 orang sudah, 4 orang tak boleh jalan. Itu lagi teruk sebab dia tidak ambil undang-undang JPJ. Lagi susah. Jadi kalau sikapnya manusia ada petunjuk tetapi tidak mengimani petunjuk, ada Al-Quran tidak mengimani dan meyakini Al-Qurannya, sama saja tak ada Al-Quran. Ini masalah yang besar kepada manusia sekarang. Orang yang tak yakin dengan Al-Quran itu sudah tolak ke tepi. Ini orang yang yakin dengan kebenaran Rasulullah. Allah Al-Haq, Maha benar. Rasulullah pun hak benar. Al-Quran diturunkan pun dengan hak benar. Islam pun hak benar. Jadi kata Allah SWT, "Famaza ba'dal haqqi illa dhalal." Maka tak ada apa lagi selepas kebenaran melainkan kesesatan. Tetapi mengapa orang Islam memilih kesesatan? Itu yang masalah. Jadi orang sesat ni tuan-tuan, otak dia bingung. Katalah tuan-tuan pergi ke Alostar, nak pergi ke Kepala Batas contohnya. Nak cari satu rumah tempat kenduri, memusing setengah jam. Bawa anak isteri, bawa mak mertua. Tuan-tuan ketika itu sesat setengah jam, senyum je. Seronok. Boleh macam tu? Mak mertua pun senyum, seronok sungguh, sesat, seronok sungguh. Ada? Tak ada. Orang sesat ni semua otaknya bengong semua. Mana ada orang sesat betul otak dia? Tak ada. Jadi akhir zaman ini, oleh kerana orang ramai yang sesat, banyak cara berfikir negatif. Tembak sana, tembak sini, terajang sana, terajang sini, rampas sana, rampas sini. Macam itulah. Sebab apa? Sesat. Jadi orang sesat ni mindanya negatif, marah dan lain sebagainya. Tak ada orang sesat ini dia seronok, senyum. Kena mak mertua yang pandai beletak baru tahu. Hang ni kalau dah tak boleh, tak tahu, cubalah tanya. Ini dah setengah jam memusik-musik ni apa ni? Lagi pening kepala. Tak ada. Oleh itu Rasulullah, Allah dalam Al-Quran kata, "Famaza ba'dal haqqi illa dhalal." Tak ada dah lepas kebenaran tu, tak ada, melainkan yang ada kesesatan. Ini masalah manusia. Tahu kebenaran, Allah Al-Haq, Rasul Al-Haq, inna anjalnahu bil haq, turunkan Al-Quran bil haq. Semua tahu. Tapi kenapa orang Islam pilih yang sesat? Jadi apabila manusia sudah tidak menuju satu dimensi kebenaran, yakni al-haq, yakni rahmatan lil alamin, manusia berada dalam kesesatan. Jadi keyakinan bahawa syahadah ini, naik saksi ini keyakinan tuan-tuan. Ataqidu wa atayaqqanu. Cuma bahasa kita ini bahasa kan. Bahasa ni dia banyak tak support lah bahasa kita ni. Aku naik saksi.
Kalau kita tanya anak kita pun naik saksi itu apa benda? Naik saksi. Jadi kalau kita tanya anak-anak muda pun, apa benda naik saksi itu? Dia pun tak faham. Saya sendiri pun mungkin payah juga nak faham. Naik saksi. Bahawa apa benda naik saksi? Jadi kadang-kadang wakil rakyat pun naik saksi. Dia pun tak faham naik saksi tak apa. Itu yang dilanggar Merapu macam-macam dia buat. Sebab dia pun tak faham naik saksi tak benda. Ya tidak? Saya janganlah melawak tuan-tuan. Jadi saya pun tak faham naik saksi. Di depan Sultan naik saksi. Naik saksi. Jadi Sultan kata, apa benda naik saksi itu? Jadi kalau Sultan tanya macam itu baru elok tak? Naik saksi itu apa benda itu? Jadi dalam Islam yang dinamakan naik saksi ini yakin. Yakin ini urusan hati. Urusan hati. Oleh itu Rasulullah suruh belajar. Jadi susah. Apa itu yakin? Itu susah itu. Apa itu yakin? Jadi boleh kita terangkan. Susah itu. Susah. Ya. Jadi begitulah meyakini la ilaha illallah, meyakini Muhammadun Rasulullah, meyakini solat, meyakini zakat, bahawa zakat mesti kita tunaikan. Jadi kalau ada duit tak keluar zakat, yakin ke apa itu? Yakin apa kalau macam itu? Mendirikan solat, tapi solat tidak didirikan. Yakin apa? Dah kalau yakin solat mesti didirikan, buktikan. Kerana di dalam Islam ni kan istilah dia begini, faktu burhanakum in kuntum shadiqin, datangkan bukti kalau betul. Jadi kamu katanya yakin solat itu mesti didirikan, solat itu tiang agama, buktinya. Tapi oleh kerana ramai orang Islam tak faham, syahadah ini adalah satu keyakinan, ini yang menyebabkan orang buat alok balai kata orang Kedah. Puasa Ramadan, yakin. Pergi haji kalau mampu. Dan seterusnya. Jadi kalau penyaksian kita diselubungi dengan keyakinan, kita boleh amalkan rukun Islam ini dengan baik. Ini baru martabat Islam. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, di Isyak pukul berapa? Masuk Isyak dah. 5 minit lagi boleh kok ya? Ya? Boleh? Kalau boleh, boleh. Tak boleh, tak boleh. Jadi, nak terang ni terlalu banyak tuan-tuan. Saya cuma ambil kesimpulan saja. Terlalu banyak lah. Nah, tuan-tuan boleh baca sendirilah, senang. Cuma muka surat 19 itu cuba tengok. Muka surat 19. Mungkin dalam 5 ke 10 minit lagi kot ya, insya-Allah. Jadi makom Islam ini dia ada tugas dia. Muka surat 19. Makom itu ada, bukan makom Islam ini ada tugas dia. Berkata Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad Al-Husaini dalam kitab beliau Risalatul Mu'awanah seperti berikut. Beliau ada mengarang satu kitab namanya Risalatul Mu'awanah.
Ketahuilah olehmu bahwa hak-hak muslim ke atas muslim yang lain itu banyak. Jika kamu berkehendak untuk melaksanakan hak-hak mereka dengan sempurna, maka pergaulilah para muslimin di waktu mereka gaib atau ketika mereka itu hadir dengan sesuatu yang kamu suka dipergauli oleh mereka. Ini tugas pertama. Zahir batin, nampak tak nampak, jiwa kita sentiasa menginginkan kebaikan kepada orang muslim. Ini kalau Rasulullah sifat dia harisun alaih. Harisun alaih. Dia sangat menginginkan kebaikan kepada umatnya. Ini tugas makom Islam. Zahiran wa batinan, nampak tak nampak, jiwa kita begitu. Tanamkan tekad kamu dan pacakkan di dalam lubuk hati kamu rasa kasih kepada mereka supaya mendapatkan kebaikan seperti mana kamu menginginkan hal itu untuk diri kamu sendiri. Demikian juga tanamkan dalam lubuk hati kamu rasa benci bahawa diri mereka ditimpa keburukan seperti mana kamu juga merasa benci ditimpa keburukan. Jauhilah oleh kamu perbuatan yang boleh memeranjatkan hati orang Islam. Menakut-nakuti, memperolokkannya, memperlekehkannya dan memandangnya dengan pandangan hina. Semua ini adalah sifat-sifat sial dan akhlak yang tercela di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi Imam Al-Haddad ini terkenal di Malaysia ini Rotib Al-Haddad yang dibawa oleh habaib. Semua kenal lah. Ada wirid hizib 3 wali kutub. Ada Syekh Nuruddin punya, Syekh Nuruddin selalu bawa. Saya yang menterjemahnya. 3 hizib wali kutub tu. Jadi Syekh Nuruddin ini biras dengan saya. Baik. Muliakan dan hormati orang Islam, lebih-lebih lagi orang-orang yang utama dari kalangan mereka seperti para ulama, orang soleh, orang mulia dan orang-orang yang berkedudukan di dalam Islam. Hendaklah kamu berbaik sangka dengan mereka dan jangan sekali-kali buruk sangka dengan mereka. Ziarahilah sekiranya mereka sakit, ikutlah menghantar jenazah mereka, ziarahilah mereka kerana Allah sekiranya kamu merindui mereka. Bersalamlah ketika berjumpa, tanyalah hal keadaan mereka dan tanyalah juga tentang keadaan orang yang gaib dari kalangan mereka sekiranya mereka dalam kesibukan. Maka bantulah sedaya upaya kamu. Jika tidak mampu, maka panjatkan doa kebaikan untuknya. Bihasbi mri'in minasyarri ayyahqira akhahul muslim. Cukuplah dosa seseorang itu apabila ia menghina saudaranya yang muslim. Ini tugas makom Islam yang disenaraikan oleh Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad rahmatullah alaih. Jadi tuan-tuan boleh renung di sini, aku ini masih berada di makom ini kok atau aku sudah berada di makom yang ke-10? Ini tuan-tuan boleh baca sendiri. Yang paling tahu tentang diri kita ialah kita sendiri. Nah, jadi begitulah tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi buku ini dia RM5. Bagilah kepada Abang Maknur kita. Terpulanglah, sekarang tak ada. Sebab saya mungkin 2 bulan sekali mungkin kalau ditakdirkan Allah saya mungkin datang akan menerangkan martabat yang kedua pula. Saya tak kisah tapi bayarlah kesian saja. Jadi tujuannya begini tuan-tuan saya yang dirahmati Allah. Orang belajar ini dia kena ada buku, ada kitab. Takkan tuan-tuan tak paham Rasulullah kata tuntutlah ilmu.
Takkan menuntut ilmu lenggang macam tu. Tuan-tuan pahamlah sendiri. Jadi Rasulullah bukan kata dengarlah ilmu, tak ada. Tuntutlah ilmu. Tuan-tuan paham. Takkan pergi universiti. Nak pergi mana ni? Nak pergi universiti. Nak apa? Nak belajar. Mana buku? Tak ada. Hai, belajar jenis apa kau macam ni? Enggak, saya belajar pakai telinga saja. Kau gila ke kata orang. Jadi ini kena faham. Bahasa hadis ini jangan tuan-tuan ambil ringan. Masalah kalau tuan-tuan macam tu. Rasulullah kata tuntut ilmu, tuan-tuan bawa telinga. Macam mana macam tu? Jadi oleh itu saya dipesan oleh guru saya, Farhan, ya Kiai, saya belajar di Indonesia. Ya Kiai, kamu jangan jadikan santri kamu, pelajar kamu jadi jin. Hai. Maksud Kiai bagaimana? Ya jin tu maknanya kamu biarkan mereka tak pakai kitab. Kerana jin ini dalam Al-Quran disebut yastami'unal Quran. Mereka mendengar Al-Quran. Betul juga saya kata. Jadi nanti kalau anak murid kamu jadi jin, tiru-tiru perangai jin, susah kamu. Jadi ini isyarat daripada kiai saja. Jadi benar tuan-tuan. Jadi kalau Rasulullah kata ada kalanya ceramah. Kalau ceramah tak apa, bawa telinga. Tapi kalau tuk guru bawa kitab lah. Nah begitu. Kalau ceramah bawa telinga tak apa. Kalau bawa catatan itu lagi bagus. Tetapi kalau tuan guru atau ustaz bawa kitab, tuan-tuan mesti bawa kitab. Karena kalau tidak, tuan-tuan bermasalah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan anggap kecil perkara itu. Sebab kata-kata Rasulullah, utlubul ilma, tolabul ilmi, menuntut. Jadi kalau dah tak boleh menuntut, au mustami'an atau pakai telinga, tak apa. Itu sudah, ini mata pun susah, ini susah. Contohlah kan, itu bawa telinga kata Rasulullah tak apa. Tapi kalau kita masih mampu untuk bawa buku, bawa catatan, bawa kitab, jangan anggap ringan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan-tuan meremehkan, mengambil ringan sabda Rasulullah, yang lainnya bermasalah. Ini nasihat saya saja dan nasihat guru saya. Jadi janganlah jangan berasa ini lillahi ta'ala. Pahalanya pun luar biasa. Niat daripada rumah nawai itu nak menuntut ilmu. Jadi begitulah. Bukan apa tujuannya kita nak sam'an wa ta'atan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada nak tanya. Dalam seminit, dalam satu soalan, dua soalan tak apa. Kalau tuan-tuan sudah paham semua, alhamdulillah lah. Jadi minta maaf sekiranya ada yang terkasar bahasa. Jadi kesimpulannya, oleh kerana kita renggang dengan Rasulullah, Allah Rabbul Alamin, Rasulullah Rahmatan lil Alamin, tapi kita sudah renggang dengan Rasulullah, ini menyebabkan alam sudah bergelora, bergoncang dan lain sebagainya. Itu saja. Ada Al-Quran tapi tak mau Al-Quran, tak mau pakai Al-Quran, ya sama saja dengan tak ada Al-Quran. Ini kata Rasulullah begitulah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una
Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi